ең сұлу, шын ең қымбат, самый близкий человек, ең асыл қазына, ең аяулы адам, самый любящий человек, шын өте қамқор, самый лучший, шын керемет, бүкіл әлем, самый главный мотиватор для меня, бар байлығым, өте бағалы, жақыным, моя забота, өмірім, я пример для подражания, шын мақтанышым, шын ең ардақтым, это моя опора, үлгі тұтар адамым, шын жаннатым, тілекшім, шаттық күлкім, ең жақын құрбым, ең асыл адам, бақытым, шексіз мейірім иесі, я мой рай, қамқоршым, шын ханшайым, ерекше жан, шын менің үлгі тұтарым, шын жаным, шын жүрегімнің жартысы, шын мінсіз, шын басты тірегім, шын әлемнің сегенше кереметі, шын ең мейірімді адам, ең нәзік жан, чөп күзел, шын ең сүйікті, шын танысым, шын афродита, моя гордость, ең әсем жан, ең маңызды адам, алтын, шын үздігім, ең қасиетті жан, я моя советчица, шын ең зейінді, шын ауадай, күн шуағым, қуанышым, шын әлем аруы, жанашырым, целая вселенная, қайталанбас тұлға, шексіз махаббатым, ақ көңіл адам, бақыт, ең қадірлі, ең дана, ең кемпейілді адам, ең жарқын, шын тіршіліктің гүлі, шын күнім, күн нұрым, шаттығым, шын менің жарығым, шын ең ажарлы, шын ең сабырлы жан, ең жақсы адам, қамқоршым, шын әлемнің жарығы, шын гауһар тасым, демеушім, шын ең жақын адам, періштем, тұмарым, дұға қойым,